Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kerajaan Surga, pujin ras kemulian ipenangkih kami man baNdu, Bapa kami si meganjangna i bas Surga. Bapa, i bas minggu enda enggo pulung kami kerina serayanNdu rikut ras perpulungenNdu. Ate kami i bas Minggu Hak Asasi Manusia enda nengkehken sada bagin i bas isi PustakaNdu si Badia. I bas si enda, Tuhan, demi Kam alu KesahNdu si Badia, pendeta kami ras pertua kami, si ngelai kami i bas wari Minggu enda, maka tuhu-tuhu i bas kebaktin kami enda termulia, terpuji gelar Tuhan. Dage Tuhan, kami kerina perpulungenNdu pe ipulkaken Kam pusuh peraten kami. Maka kai si nipeseh pertua kami ras pendeta kami kerna kataNdu i bas wari enda, banci igunaken kami bas kegeluhen kami, erngasupna dingen erpangna kami ersaksi kerna Kam i bas kegeluhen kami. Tuhan, i babo si e kerina dami Kam salah dosa kami, maka metunggung kami ndengkehken kataNdu i bas wari enda. Dage bene kami me kebaktin enda i bas Kristus Jesus Tuhan kami. Amin. Turang ras senina, ermengkah ukurta dingen sikataken bujur man Tuhan si erkeleng ate, mereken kegeluhen dingen nepa kita tudu ras tempasna, mulia dingen mehaga. I bas si e, Dibata ndilo manusia ertanggung jawab, jaga kemulian ras kinihagan Dibata i bas dirina ras kerina temanna manusia. E maka, i bas Minggu Hak Asasi Manusia enda, ibabai kita guna sadar maka kita kerina e me manusia si meherga i adep-adepen Dibata. Perpulungen ras kita kerina tedis, sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 368 ayat 1, ibabai song leader ras organista. Sibenaken kebaktinta. I bas gelar Dibata Bapa, si njadiken manusia sentudu ras tempasna, i bas gelar Jesus Kristus, si ngergaken manusia alu mereken diriNa, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si mpengasup manusia ngergaken dirina ras temanna manusia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Berita kerna sura-sura ras perbahanen Dibata. Cilaka me kam, o kam si nalihken kebujuren si pentar jadi nggeduk, dingen ndampesken kebenaren ku taneh. Sialoi kata enda ndai, erpalasken kata Dibata enda sipuji Tuhan, alu radu ras kita ngendeken Kitab Ende-enden GBKP nomor 350 ayat 1, ipandu song leader ras organista. perpulungen, enggo banci kam kundul. Pujin man Dibata si Mada Kuasa. O Tuhan, Tuhan kami, kemulianNdu teridah i belang-belang doni, seh ku Surga Kam terpuji. Danak-danak ras si gara-gara rende muji Kam. KinirajanNdu nteguh la terudu, imbang si ngelawan Kam isompelNdu babahna. Adi kutare ku langit tinepaNdu, kuidah bulan ras bintang-bintang si itamakenNdu i bas inganna. Kai kin manusia e maka ingetNdu ia? Manusia kap ngenca, engkai maka ipekena-kenaNdu ka ia? IbahanNdu ia teruhen asangken Kam ngenca, itangkuhkenNdu ia alu kemulian ras kehamaten. ItangkuhkenNdu ia jadi raja, merentah kerina tinepaNdu, kerina itamakenNdu ku tapak-tapak naheNdu. Tole nari sipuji Tuhan alu ngendeken Kitab Ende-enden GBKP nomor 281 ayat 1, ipandu song leader ras organista. Pengakun dosa. Turang ras senina, bage ulina rencana Dibata i bas njadiken kita mulia dingen mehaga, gelah kita jadi temanNa njagai ras ngergaken kegeluhen. Sisedari nge maka bage kal ulina sura-sura Dibata i bas geluhta? Ngaku kami, Tuhan, maka gantin nge labo isadari kami, maka geluh kami meherga i adep-adepenNdu. Lanai dalanken kami sura-suraNdu guna njagai ras ngergaken kegeluhen. E maka lanai idah doni enda pendahinNdu i bas geluh kami. I bas Dibata ngergaken si nasa lit alu mehuli dingen mulia, kuga nge ndia kita i bas ngergaken temanta manusia dingen njagai tinepaNa si deban? Ngaku kami, o Tuhan, maka kurang kami ngergaken kemulianNdu si lit i bas diri teman kami, bage pe tinepaNdu si deban, seh maka kami lanai medi ate dingen nggeluh erbana-bana. Mari dage tole siakuken salah lepakta man Dibata i bas paksa teneng. Berita pengalemi dosa ipindoken man banta perpulungen gelah radu ras kita tedis. Tuhan e perkuah dingen perkeleng kap, la pedas Ia merawa dingen dem alu keleng ate si tetap. Labo kita iukumNa sue ras dosanta, labo Ia erbalas man banta sue ras kesalahenta. E maka, selaku persuruhen Dibata, aku nehken kataNa man banta kerina si ngakuken dosa ras kesalahenna, dingen jera i bas dosa ras kesalahenta nari. Bali ras ganjangna langit i babo doni nari, bage kal me belinna keleng atena man kalak si erkemalangen man baNa. Bagi dauhna kepultaken arah kesunduten, bage me ipedauhNa dosa-dosanta i bas kita nari. Bagi keleng ate bapa man anak-anakna, bage kal me pengkelengi Dibata kalak si erkemalangen man baNa. Meriah ukurta erkiteken dosanta enggo ialemi, sipuji Ia arah Kitab Ende-enden GBKP nomor 292, ayat 1, ipandu song leader ras organista. Gundari seh kita ku bas pengogen Kata Dibata si pemena, si nibuat i bas Esekiel 18 ayat 7 seh 9. Esekiel 18 ayat 7 seh 9 enda iogeken kami secara tunggal. Perikop surat, Dibata mereken pengarapen. La pernah ise pe itipuna tah pe irampasna. Barang-barang jaminen kalak si rutang bana tetap iulihkenna. Si kelehen iberena man, kalak si manjang-anjang iuisina. Adi kalak minjam duit man bana, la pernah ibahanna erbunga. La ia nggit erbahan jahat, janah i bas tep-tep perubaten ibelaskenna keputusen si bujur. Kalak si bage patuh kap man perintahKu, janah alu metenget ipakena undang-undangKu. Ia kalak bujur, e maka nggeluh me ia, bagi nina Tuhan si Erdaulat. Seh jenda ogenta. Sialobi kata enda ndai, rende kita. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. Ope denga si dengkehken Kata Dibata, mari ras kita ertoto. Bapa si ni Surga, bujur isehken kami man baNdu, Tuhan, i bas enggo ka seh wari Minggu, banci kami muji mpebadiaken gelar Tuhan. Janah ate kami bas paksa enda idengkehken kami sada bagin kerna kataNdu, Bapa, Kam dage si ngerana man kami kerina, gelah kataNdu si kentisik nari dengkehken kami banci jadi terang i bas ndalani kegeluhen kami tep-tep wari. Enda me toto kami, Tuhan, idengkehken kami kataNdu bas gelar Tuhan Yesus Juru Selamat kami. Amin. Perpulungen Tuhan, mari sidengkehken Kata Dibata i bas Johanes 8 ayat 1 seh 11. Enda iogeken kami man banta kerina, Johanes 8 ayat 1 seh 11, bagenda Kata Dibata. Sekalak diberu terdat erlua-lua. Kenca bage, mulih jelma si nterem e ku rumahna sekalak-sekalak, tapi Jesus lawes ku Uruk Seton. Pepagina mulihken Jesus ku rumah pertoton, kalak si nterem pe reh ka ndahi Ia. Kundul Jesus, jenari ibenakenNa ngajar. Paksa Ia ngajar, reh guru-guru Undang-undang ras kalak Parisi. Ibabana sekalak diberu si itangkapna asum diberu e erlua-lua. Isuruhna diberu e tedis i lebe-lebe jelma si nterem, jenari nina man Jesus, "Diberu enda itangkap kami asum ia erlua-lua. I bas Undang-undangta, isuruh Musa maka diberu si bagenda harus ibenteri alu batu seh mate. Tapi kam, kuga nindu?" Kalak enda nungkun guna ncubai Jesus. Atena gelah lit dalan ngaduken Jesus, tapi mungkuk Jesus, isuratina taneh alu jari-jarina. Lalap igegehi kalak ndai nungkun. Perbahan si e jurgak Jesus, jenari nina, "Apai kam si langa pernah erdosa, ialah lebe mbentersa." Kenca bage, mungkuk ka Jesus, isuratina ka taneh. Megi jabap Jesus enda, lawesen kalak ndai sekalak-sekalak, mulai i bas si metuana nari, seh maka Jesus nari ngenca i je ras diberu ndai. Jurgak Jesus jenari nina man diberu e, "I ja kalak ndai kerina, o bibi? La kin lit sekalak pe ngukum kam?" Erjabap diberu e, "Sekalak pe lang, Tuan." Nina Jesus man bana, "Adi bage, Aku pe la kam Kuukum. Mulihlah, olanai bahan si la ngena ate Dibata." Terjang jenda pengogen Kata Dibata enda. Syalom man banta kerina senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. I bas wari Minggu enda, kita seh ku bas Minggu ngergaken HAM, ntah pe hak asasi manusia. Janah temanta i bas Minggu enda e me kap, bahanlah si ngena ate Dibata. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus, salah sada persoalen si terjadi i tengah-tengah bangsa ras negaranta, e me kap persoalen kerna ngergaken hak asasi manusia. Kai kin hak asasi manusia enda? Hak asasi e me kap hak yang paling asasi yang melekat pada diri manusia sebagai karunia Allah yang bersifat kodrati dan fundamental yang harus dijaga dan dihormati. Enda ertina hak asasi. Adina siidah i bas kegeluhenta, lit piga-piga kejadin si merupaken pelanggaren hak asasi manusia. Misalna, pembunuhen aktivis HAM, bage pe tragedi Trisakti tanggal 12 Mei 1998, I ja melala paksa e manusia mahasiswa si berunjuk rasa mate, ibunuh. Bage pe si idah misalna bas konflik antar suku, Ambon ntah pe Poso si pernah terjadi, bage pe bom Bali, piga-piga kejadin terorisme enda kerina merupaken peristiwa pelanggaren HAM. Adi i tengah-tengah dunia, mungkin pernah sibegi kerna pelanggaran HAM yang dilakukan oleh tentara Nazi, ntah pe Hitler si membunuh kalak Jahudi si tading i Jerman, alu kem pemusnahan massal orang-orang Jahudi bas paksa e. Jadi e piga-piga contoh manusia yang tidak menghargai hak asasi manusia. Jadi senina ras turang, i bas wari enda, iajuk kita gelah kita sebagai kalak Kristen, kita harus menghargai semua ciptaan Tuhan. Kita harus menghargai hak-hak asasi manusia. Siidah uga ndai Tuhan Yesus i bas Johanes 8 ayat 1 seh 11. Yesus ngergaken manusia, bahkan i jenda ikataken sekalak diberu si erlua-lua. Jadi piga-piga kalak Parisi ras guru undang-undang maba sekalak diberu si dahinna erlua-lua, si terdat ia sanga erlua-lua, e maka ibabana ku lebe Yesus. Kalak enda mindo persetujuan Yesus guna ncubai Yesus, kai kin si pas hukumen nandangi diberu enda ndai. E maka sada hal si luar biasa si ilakoken Yesus i jenda, maka tupung Yesus isungkun kai kin hukumen guna diberu si erlua-lua e, lalap igegehi kalak ndai nungkun. Jadi perban si e ijabap Yesus nina, "Apai kam si langa pernah erdosa, ialah leben bentersa diberu enda." Sebab paksa e i bas aturen undang-undang kalak Jahudi, adi diberu si terdat erlua-lua banci ihukum rajam, bage pe banci ibenteri seh ngayak-ngayak mate. Jadi i jenda ate kalak enda gelah lit alasenna ngaduken Yesus, janah guna menjebak Yesus. Sebab adi ikatakenna benteri seh mate nina, jadi enda situhuna la payo iakap tentera Romawi bas paksa e adi idalanken undang-undang kalak Jahudi. Bage pe sebalikna, adi la iukum diberu enda, tentu enda banci ka jadi sada hal si banci untuk menyalahkan Tuhan Yesus. Tapi Yesus i jenda mbereken kesadaren nandangi guru undang-undang kalak Farisi enda ndai. Dia membuka pikiran, maka nina, "Apai kam si la erdosa, si la lit dosandu, kamlah leben benteri diberu enda," nina. Jadi adi siidah i jenda, peran Tuhan Yesus i jenda e mekap turut ngergaken kerina manusia. Jadi, la erndobahen man Yesus. Si ikataken Yesus i jenda, makana ise kam si erdosa banci ibenterndu leben diberu enda nina, enda membuka pikiran, membuka kesadaran. E maka, siidah i jenda uga Yesus ngergaken diberu e, labo ia bersifat permisif kerna dosa diberu e, sebabna Yesus ngataken i jenda maka, "Adi bage, Aku pe la kam Kuukum, mulihlah, olanai bahan si la ngena ate Dibata." Jadi, si ituriken Yesus i jenda e mekap, Yesus ngarapken perubahan ntah pe gelahna diberu enda ndai jera i bas dosa-dosana nari. Jadi senina ras turang siidah, Yesus pe ngergaken HAM i jenda. Adi siidah kalak Kristen, genduari enda, kita pe harus jadi pejuang-pejuang HAM i tengah-tengah kegeluhenta. Adi siidah 10 hukum Taurat, 10 hukum Tuhan, enda pe mbabai kita untuk memelihara hak asasi manusia. Misalna, ola mbunuh. Enda gunana untuk menghargai hak hidup orang lain. Jangan mencuri, gelah kita ngergaken hak milik orang lain. Kerina enda guna HAM. Adi siidah bas padan si mbaru pe Yesus tetap menekankan hukum kasih, kelengi, bahkan i bas kasus diberu si erlua-lua enda ndai pe, Yesus ncidahken diriNa, makana hukum kasih, hukum hati nurani, e tetap harus ilakoken i bas kegeluhenta. Jadi, setiap manusia, kerina manusia iciptaken Dibata dengan hak-hak yang istimewa ketika ia lahir. Sebab manusia enda e mekap imago Dei ntah pe gambaren Dibata. Jadi, arah kata Dibata enda, siidah maka Tuhan Yesus la pilih kasih, tidak membeda-bedakan. Sebab i bas paksa e diberu adalah warga nomor 2, warga kelas 2, tapi i bas Yesus seri. Adi siidah, adina kalak si erlua-lua lit dilaki ras diberu. Tapi adina sinen hukum kalak Jahudi enda hanya menghukum wanita. Jadi siidah uga diskriminasi terhadap hak-hak perempuan i jenda. Jadi em si iperjuangken Tuhan Yesus. Kita ngergaken hak asasi manusia tanpa membedakan jenis kelamin, diskriminasi terhadap jenis kelamin, tidak membedakan suku, tidak membedakan agama, e maka kalak si la sada kiniteken ras kita pe tetap harus siergaken. Kalak si la sada suku ras kita pe harus tetap siergaken. Ertina kita menghargai hak asasi manusia. Jadi kita harus engkelengi kerina tinepa Dibata, engkelengi kerina manusia i bas kegeluhenta. Jadi enda me renungenta i bas wari enda, i bas Minggu Hak Asasi Manusia enda, gelahna bas kegeluhenta tep-tep wari kita tetap ngergaken kerina tinepa Dibata, ngergaken kerina manusia bage pe tinepa Dibata si deban. Enda me renungenta wari enda. Amin. Ras kita ertoto. Tuhan Dibata, bujur isehken kami man bandu Tuhan, i bas Minggu ngergaken hak asasi manusia. Enggo idah kami arah katandu Bapa, bagi Tuhan Yesus, Ia tetap ngergaken hak asasi manusia. E maka Bapa, arah katandu enda babaindu kami, gelah ngasup kami engkelengi kerina jelma, ngasup kami ngergai kerina kalak si la sada kiniteken, si la sada suku, si la sada keyakinan ras kami pe tetap iergaken kami. Sebab kami kerina enda tinepa Dibata si harus sikeleng-kelengen ras tetap saling menghormati. Bapa si ni Surga, bujur i bas katandu si enggo idengkehken kami, i bas gelar Tuhan Yesus kami ertoto man bandu. Amin. Senina ras turang, kenca sidengkehken kata Dibata, mari radu ras kita kerina tedis, siakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i bas kerina ingan ras paksa i doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerentahen Pontius Pilatus. Nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen. Peteluariken enggo keke i bas si mate nari. Nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen Tuhan enggo banci kam kundul, genduari ersikap kita guna ngendesken persembahenta man Tuhan. Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahenta. O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin si isehkenNa man banta, kupindo man bandu, endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh rikutken si ngena ateNa. Sabap bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku mahluk si rukur. Tupung kita ngendesken persembahenta, mari sipuji Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 316, siendeken ayat 1. Mari radu ras ertoto kita i bas pertoton persembahen ras pertoton syafaat. La erngadi-ngadi isehken kami bujur man baNdu, Tuhan, sebab enggo ka idengkehken kami sada bagin kerna kataNdu, janah enggo ka iendesken kami pe persembahen pengataken bujur kami man Tuhan. AlokenNdu persembahen enda, Bapa, gelah arah persembahen kami banci tetap ilakoken pelayanen i tengah-tengah gereja Tuhan, janah ngasup kami tetap mpebadiaken gelarNdu i bas kegeluhen kami. Bapa si ni Surga, ertoto kami kerna kerina ngawan ni perpulungen Tuhan. Pasu-pasuNdu kegeluhen kami, Tuhan. Pasu-pasu pendahin kami, berekenNdu tetap kiniteken si paguh nandangi kami kerina perpulungenNdu, gelah ngasup kami tetap ndalanken si ngena ateNdu i bas geluh kami. Bage pe i bas paksa enda ertoto kami, Tuhan, kerna gereja Tuhan GBKP Runggun Perbaungen enda. Amin lenga banci kami beribadah i tengah-tengah gereja Tuhan, tapi tek kami, Tuhan, Kam tetap si mbereken kiniteken si paguh man kami kerina perpulungenNdu. BerekenNdu ukur ersuruh man kami, Bapa, gelahna ersembah kami tetap, muji gelar Tuhan kami tetap i bas rumah kami sekalak-sekalak nari. Tetap kami lit i bas kiniteken man Tuhan. Pasu-pasu kerina anak jabu kami pe, Tuhan, gelah tetap paguh kinitekenna man baNdu saja. Bapa, ertoto pe kami, Tuhan, kerna kerina ngawan ni perpulungen Tuhan, si paksa genduari enda kote daging kulana erkite-kiteken pinakit. Tuhan tetap si mpegegehi kerina ngawan ni perpulungenNdu, gelahna madan pinakit i bas daging kulana, Bapa, bage pe Kam tetap si mbereken kiniteken si paguh man bana. Tuhan, ertoto pe kami, Bapa, kerna pemerintahen negara kami, Kam tetap, Bapa, si mbereken gegeh si mbaru nandangi pemerintah kami, gelahna ngasup ia, Bapa, ndahiken tanggung jawabna, dahinna alu mehuli, banci pe negara kami enda bebas arah kerina pandemi COVID-19 enda, Tuhan. Kam tetap si mbereken gegeh ras kengasupen man kami kerina, Bapa. Kerina kalak si sakit, si irawat i rumah sakit, bage pe kerina tenaga medis, Tuhanlah tetap si mbereken KesahNdu si Badia, gelah banci kerina tenaga medis erdahin alu mehuli, gelah banci kerina pasien pe madan i bas pinakitna nari, Bapa. Tuhan, ertoto pe kami kerna kerina serayan Tuhan i tengah-tengah gereja kami enda, Tuhan tetap si mpegegehi kami kerina. Bage pe si enggo muat bagin i bas kebaktin kami enda, baik pemusik, baik song leader, baik kerina si muat bagin Tuhan, Kamlah tetap si mbereken semangat si mbaru man kami guna ndahiken dahin Tuhan. Enda me kerina pertoton pengarapen kami, Bapa. Tek kami dengkehkenNdu pertoton kami enda, sebab reh kami bas gelar Tuhan Yesus Juru Selamat kami. Amin. Kenca kita ertoto, mari tedis kita kerina sibelasken perpadanenta man Tuhan Dibata. Turang ras senina, nina Dibata i bas kitab Jesaya 42 ayat 6, "Aku Tuhan, enggo ndilo kam lako ndalanken sura-surangKu. Kutegu-tegu janah Kukawali kam, arah kam Kubahan perpadanen ras kerina bangsa-bangsa, arah kam Kubereken terang man bangsa-bangsa." Alu gegeh i bas Dibata nari, erpadan aku ngergaken kerina temanku manusia, radu ras tinepandu si deban. Dibata tetap kap erdahin guna mpelimbarui kegeluhenta manusia radu ras tinepaNa si deban. Erpadan aku Tuhan tetap njaga ras mpelimbarui kehamatenKu, nandangi kerina temanku ras tinepandu si deban. Dibata tetap ersura-sura makeken kita jadi perkakasNa, guna nehken keleng ateNa man kerina manusia. I jenda aku, Tuhan, suruhlah aku nehken kekelengenNdu, maba dame ras ndalanken kebujuren. Si pepaguhi perpadanenta, arah ende-endenta, Kitab Ende-enden nomor 381, siendeken ayat 1. Sura-sura Yesus bangku, ersinang setekah. Geluh bujur ras mehuli, si ngena atena. Ersinang setekah, em si nisuraken Yesus. Ersinang setekah, ku tetap ersinang setekah. Mari ertoto kita bagi niajari Tuhan Yesus man ajar-ajarNa, ninta dage ras-ras, "O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh la min kinirajanNdu, seh la min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda, alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin." Kekelengen Tuhan, berkatlah ndalani geluhndu si meherga i adep-adepen Dibata, alu tetap ngergaken kerina tinepaNa, guna jadi gegehndu alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam, siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin.